Halo teman-teman semua, hari ini kita akan mempelajari lagi bahasa Hakka. Di pelajaran yang ke-10 ini, kita akan mempelajari nama-nama binatang atau nama-nama hewan. Oke, didengarkan saja ya. Halo, Hakka Penjiu. Jiu nyinto ngai kinyit. Oi ho. Kiaki boy. Oke, teman-teman, kita mulai saja. Angsa ngo. Angsa ngo. Anjing keo. Anjing keo. Ikan arwana liung ng. Arwana liung ng. Ayam kai. Ayam, kai, babi, cu, babi, cu, badak, chi nyiu, badak, chi nyiu, bangau, hok, bangau, hok, bebek, ap, bebek, ap, bekicot, jelo, bekicot, jelo, belalang, comang, belalang, comang, belut, bongsan, belut, bongsan, beruang, keujung, beruang, keujung, biawak, sikyoksa, biawak, si kyoksa, buaya, ma, buaya, ma, bunglon, culongkong, bunglon, culongkong, burung, tiao, burung, tiao, cacing, funghian, cacing, fung hian, capung, nong ni, capung, nong ni, cencorang, lo fu ko, cencorang, lo fu ko, cicak, jamsa, cicak, jamsa, cumi cumi, sokon, cumi cumi, sokon, cupang, ikan cupang ya, samang, cupang, samang, domba, mianjong, domba, mianjong, elang, japo, burung elang ya, japo, gajah, siong, gajah, siong, harimau, lofu, harimau, lofu, hiu, saeng, ikan hiu, saeng, cendrawasi, fung, cendrawasi, fung, ikan, eng, ikan, eng, itik, fun up, itik, fun up. Oke, teman-teman semua, cukup sekian pelajaran yang ke-10 hari ini, nama-nama binatang mulai dari huruf A sampai I ya. Nanti saya teruskan lagi di pelajaran berikutnya tentang nama-nama binatang, karena nama-nama binatang ini sangat banyak sekali. Jadi kalau saya lanjutkan dalam satu sesi ini terlalu banyak, nanti sulit untuk dihafalkan ya teman-teman. Jadi saya cukupkan dari huruf abjad A, nama binatang, sampai huruf I. Nanti berikutnya mungkin huruf J sampai apa gitu ya. Oke teman-teman, saya berharap pelajari pelan-pelan dan diikuti saja ejaannya. Nanti untuk penulisannya dalam bahasa Indonesia dan dalam bahasa Hakka, seperti biasa saya akan tulis di kolom komentar. Bagi teman-teman yang ingin bertanya atau menambahkan nama-nama binatang dari huruf A sampai I,
tulis juga di kolom komentar. Oke, okay? Bye-bye.